Good evening, students. Good evening, ma'am. Okay, so have you all solved the previous chapter? इसमें कोई doubts हैं? GOC में कोई doubt है? Say yes or no. अरे बच्चों, I'm asking you something and if you No, say ma'am. yes, मतलब there is no doubt, right? So we will begin with the next chapter. Shall we? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So we are going to begin with redox reaction. Okay, so page 238. I hope everybody is ready with the book. Okay, page 238. First question देखना. Which of the following statement is false? Okay, so whenever you get such kind of questions, ना, false, not correct या correct हो, true, ऐसे words को पहले highlight कर लेना. Okay, या फिर अभी तो online में अगर test होगा तो you need to focus on that word carefully. या उस पे ज़्यादा ध्यान देना. Now they are asking which of the following statement is false. Can anyone tell me which one is false? What about first one? Is it a precipitation reaction? Ki plus AgNO3. Ki. Ki is a soluble or insoluble salt? Soluble. It is a soluble salt. Why? Because the salt is formed between our alkali metal and halogen. Okay, so most of the salt जो alkali metal and halogens के बीच में बनते हैं, they are mostly soluble salt. Okay, AgNO3 partially soluble है, but मतलब इतना भी precipitate नहीं देता, but it is partially soluble. Okay, now Ki plus AgNO3 is giving you KNO3 plus AgI. Okay, now here you are getting KNO3. Alkali metal है, but you are getting a nitrate salt. Okay, so nitrate salt, nitrate and sulfate. Okay, remember this one, nitrate and sulfate. अगर वो अपने alkali metals के साथ combine हुआ है, then they give us insoluble salt. Okay, alkali, nitrates and sulfate. Okay, there are many more things, but as of now के लिए आप nitrate and sulfate याद रखो. धीरे धीरे जैसे chapters आप learn करोगे, there you will be learning more things. Okay, so nitrate and sulfate salt, if it is combining with the alkali metal, they form insoluble salt. Okay, so first one, two soluble compound is giving you an insoluble salt, so that is a precipitation reaction. So first option जो दिया है, that is right. Second one, HNO3 plus KOH gives you KNO3 plus H2O, is an acid-base reaction. क्या लगता है आपको? Is it an acid-base reaction? What is the nature of HNO3? Acid है? Acid. Yes, very good. And what about KOH? Base. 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 Okay, so it is an acid-base reaction. Now, C2H5OH plus O2 is giving you CO2 and H2O. दोनों ही gas है. Okay, so it is not a precipitation reaction. Even that is right, right? बराबर ना, बाई प्रोडक्ट देखो दोनों गैस है, तो precipitation का chances ही नहीं है. Okay, so it is not a precipitation reaction. Now what is left is fourth one. CS plus Cl2 is giving you CsCl2. Will not be a redox reaction, is it? CS plus Cl2 is giving you CsCl2. और वो बोल रहे हैं कि ये रिडॉक्स नहीं हो सकता है. So वो तो हम ऑक्सीडेशन स्टेट के ऊपर ही फाइंड कर सकते हैं. What is the oxidation state of CS here? 0. 0. Cl2 0. 0. And यहाँ पे तो Cl minus 1 है. Yes. बराबर. Okay, and what about CS? +2. CS is Plus 2. Okay, so क्या लगता है आपको? ये तो रिडॉक्स हुआ ना? Yes, ma'am. So fourth one is false, right? They have given false, na? So fourth one is false. It is a redox reaction.
Understood? Cl का -1 क्यों ऑक्सीडेशन है? Cl is a halogen. Halogen का जनरल ऑक्सीडेशन स्टेट -1 ही है ना. हमने रूल्स में देखा था, रूल नंबर 5 में halogen has general oxidation state as -1, जिसमें fluorine will show -1 in all its compound, but बाकी केस में other halogen can show along with -1, वो other oxidation state भी दिखाता है, but common और general oxidation state is -1. okay? halogen अगर ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हुआ रहेगा तो वहां पे आपको -1 नहीं मिलेगा, there will be positive oxidation state. Clear? Okay, come to the next question. Which of the following is correct regarding the reaction between H2S and O2? Okay, they are asking correct statement. देखो, H2S plus O2 is giving us S plus H2O. Okay, now here oxygen 0, sulfur 0. यहाँ पे हाइड्रोजन अगर +1 है, सल्फाइड का क्या रहेगा? सल्फर का I mean -2. -2. Yes. Here oxygen -2 and hydrogen. +1. Hydrogen +1. +1. Okay, hydrogen is +1. So हो रहा है ना, redox तो है, यहाँ से यहाँ तक it is oxidation, and from here to here it is reduction. Okay, so oxidation and reduction है, मतलब वहां पे oxidant भी रहेगा, reductant भी रहेगा. There will be oxidant and there will be reductant. So who is the oxidant here? Oxidant कौन है? जो खुद reduce हो रहा है, that is an oxidant. कौन है? O2. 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 Okay, and reductant is H2S. H2S. अभी आपके ऑप्शंस के साथ मैच करो. So here H2S is getting oxidized ना, जिसमें सल्फर अपना ऑक्सीडाइज हो रहा है, बराबर? Yes. So first option itself. Hydrogen sulfide is oxidized due to the removal of hydrogen. Okay, third question. Quickly batao. Consider the following conversions and identify the correct options. Correct option. कौन सा करेक्ट है? फर्स्ट वन ऑक्सीडेशन है, I2 से I-. I2 में आयोडीन का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है? 0. Okay, from I2 to I-. ये तो 0 हुआ, ये -1 हुआ, तो ये रिडक्शन होना चाहिए. They have given oxidation, so that is not right. Then again Na to Na plus, Na to Na plus, 0 से +1, it should be oxidation or reduction? Oxidation. Oxidation, and they have given us reduction, so even that is not right. S2 minus, यानी 0 से -2, it should be reduction. Oxidation दिया है. Next one, Mn +7 to Mn +2, Reduction. reduction, so that option is right. Next statement देखो. So question number 3 का option D is right. Mn +7 to Mn +2. Now fourth one, assertion, all decomposition reactions are redox reaction. What do you think so? सारे decomposition redox हो सकते हैं? No. Okay, there are many reactions, decomposition reaction जो redox नहीं रहता है, so that statement is false. All decomposition reaction cannot be a redox reaction. Then decomposition reaction involve breakdown of compound into 2 or more components. Do you agree with that statement?
Yes. Yes. So reason is right, but assertion is false. So option D. Option D. Yeah, option D. Assertion is false. Reason is true. Fifth one. Which of the following statement about reactions type is correct? First one, combination reaction may be redox. May be redox दिया है. Yes, it can be. Okay, combination reaction may be redox reaction. Then, so that itself is correct. First option. Okay, quickly do the sixth one. The reaction between cadmium oxide and carbon monoxide produces cadmium and carbon dioxide. Cadmium oxide and carbon monoxide produces cadmium and carbon dioxide. Okay, so this is the sixth one. Question is, which element displays the highest oxidation number in this reaction? सबसे highest oxidation number किसका है? Just check quickly. जिसका भी पता है वो पहले डाल दो. -2, 0, here -2. In this case, carbon. यहाँ पे कार्बन CO2 में +4. +4. +4. ये +2. +2. 2. +2. +2. हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट कौन दिखा रहा है? Carbon. या ऑप्शन सी. ओके. Okay, next one. In which of the following conversions sulfur is not reduced? Check quickly. ऑप्शन ए में सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है? Yes, tell me. Not reduced पूछा है. What is happening there? Option A is SO2 से SO2 minus. So here sulfur is +4. बराबर ना? Because ये -2 है. So here +4 and here what is the oxidation state of sulfur? Plus. +3. Yeah, it is +3. Okay, their question is what? Sulfur is not reduced. यहाँ पे तो reduce हो रहा है. SO3 से SO2 again reduce होगा. SO3 तो here -2 तो ये 3 moles है तो ये +6 हो जाएगा. And SO2 -2 and this becomes +4. So again here reduction is taking place. Then SO2 SO2 minus. Here it will be +4 and यहाँ पे क्या रहेगा? +6. +6. और ये 2 माइनस भी है ना? ओके हाँ, उसके साथ it will be +6. ओके, so definitely यहाँ पे ऑक्सीजन बढ़ रहा है तो it has to be oxidized. ओके, इधर 2 है, यहाँ पे it is 4. So this one here it is oxidized. So here there it is not undergoing reduction. 7th is C. अच्छा, 8th one बताओ. Identify the element that can have only 2 oxidation state. सिर्फ 2 ही Hydrogen. हाइड्रोजन +1 -1 है, प्लस along with that 0 भी दिखाता है ना हाइड्रोजन, if it is in H2 form.
बराबर ना? Yes. Fluorine. Fluorine, yes, it shows 0 and -1, वही दो ऑक्सीडेशन स्टेट वो दिखाएगा. So it is B. Okay, 9th one. Which of the following electron configuration will the element exhibit highest oxidation state? Now, tell me, looking at the electronic configuration, can you tell me elements belongs to which block? आपने 4 block learn किया रहेगा, S, P, D and F. S block. Is it S block? D block. D block, yes, it is D block. Okay, looking at the electronic configuration, we can say it is D block. Okay, क्योंकि S fill करने के बाद ही मैं D fill करती हूँ. 4S, after 4S only I start filling 3D. बराबर ना? According to Aufbau's principle. You remember that? After Yes. filling S, we fill 3D. Okay, so यहाँ पे मैंने 3D fill किया, मतलब definitely I have filled 4S plus first, then I have filled 3D. Now, when it is D block, na, D block के लिए I will give you one hint. Again, ये next year learn करोगे. For finding oxidation state, okay, formula is number of electrons in ns orbital plus number of electrons in number of unpaired electrons. This is very important. Number of unpaired electrons in n-1 d orbital will give us the oxidation state. कैसे? Let us find. Example में first option they have given 3d1 4s2 AR 3d1 4s2. Okay, so I will remove these 2 electron. If I remove these 2 electron, then it will show +2 oxidation state. Okay, now इसके साथ अगर मैंने ये भी इलेक्ट्रॉन निकाल दिया, ये अनपेड ही है. D orbital having 1 electron means that will be unpaired, right? Unpaired की Yes, paired, ma'am. it will be unpaired, right? So D5 तक it will be unpaired. Once it is D6, then pairing चालू होगा. बराबर ना? D has total 5 Yes. orientation. Okay, so till we fill 5 electrons, वो unpaired रहेगा. लेकिन जब आप 6 electron भरोगे, then वो pairing में चला जाएगा. Okay, so यहाँ पे, so here +2, इसके साथ अगर मैंने ये भी electron निकाला, then it becomes +3. Okay, similarly, can you find out for others? Second one कैसे दिया है देखो, 3d3 4s2. इसमें बताओ क्या क्या ऑक्सीडेशन स्टेट हो सकता है? इसमें बताओ क्या क्या हो सकता है? If I remove this electron, then it will +2. be +2. Okay, अभी इधर देखो 3d3. Listen carefully. 3d3. 1, 2, 3. Okay, now +2 के साथ if I remove this electron. Okay, +2 के साथ if I remove this electron, then it becomes what? +3. Yes. बराबर? Now ये निकल गया. अभी इसके साथ, okay, इसके साथ अगर मैंने ये भी निकाला, then it becomes +4 along with Yes. +2. Yes. If I +3. If I remove this, +4. Then if I remove this, then it becomes +5. right? चलो, similarly बाकी दो options में भी find out करो and बताओ कौन Yes, highest. can I explain that again? That +2 +3 part. Listen. See, if I remove 2 electrons from here, s orbital say if I remove, then it becomes +2. Okay, it becomes +2. Now उसके साथ अब देखो, here 3d is having total 3 electrons. 1, 2, 3. ये +2 के साथ अगर मैंने इधर से एक निकाला, then +2 + 1 it becomes +3. Yes. Okay, then वो +2 के साथ ये और ये दोनों साथ में निकाला, +4. okay, and उसके साथ अगर मैंने ये भी निकाल दिया, then it +5. becomes 5. Okay, similarly बाकी दो options का भी find करो and tell me who is showing highest. D1. हाँ, 3d5 4s2. Indeed. yes. Okay, तो वो क्या हो जाएगा? +7 तक जाएगा, right? Yes or no? Yes, ma'am. Okay, +7 तक जाएगा, so it is option D.
एंड मोस्टली ये Mn का होता है. 3d5-4s2 is the configuration of Mn, manganese. And manganese shows highest oxidation state in +7, that is in KMnO4. Understood na? So remember this thing na? This is just a hint to find oxidation state, especially for d orbital. B block elements are also known as what? Transition. So in the entire periodic table, transition element is the only series. Okay, transition element is the only series where element shows highest oxidation state. Okay, बाकी लोगों का almost fixed रहता है, जैसे group 1 का +1, group 2 का +2. Okay, even from group 13 to 18 भी fixed रहता है. Okay, but transition elements ऐसा है जो +1 से +8 तक दिखाने वाले रहते हैं. Okay, +8 दो ही element दिखाता है, लेकिन maximum it will be +7. Okay, so उसके लिए we use this formula. Now proceeding further, now I will skip the similar questions. Okay, चलो 10th one बताओ, फटाफट चारों compounds के find करो I mean oxidation state nitrogen का find करो and arrange them in the increasing order quickly. First one N2H5 plus में क्या है nitrogen? N2H5 plus. हाइड्रोजन अगर +1 है तो इसका क्या होगा? 2x plus 5 is equal to 0, right ना? Sorry, not 0, it is +1 क्योंकि चार्ज है ना इधर. So 2x is equal to 1 minus 5. 2x is equal to -4. X is -2, right? बराबर है फर्स्ट वन. तो N2H5 का नेगेटिव में आ रहा है, बाकी का भी चेक करो. N2O में व्हाट विल बी द ऑक्सीडेशन स्टेट? N2O ये -2 है, तो या दिस विल बी +1. देन NO2 माइनस दिया है, X minus +3. +3. Okay, and NH2OH -1. NH2OH में +2 -2, yes it is -1. तो सबसे ज्यादा किसका है? NO2 माइनस. NO2 माइनस को 3 एक ही ऑप्शन में इसका है A. Then you can compare others. मैम NH2OH का कैसे निकालो बताओ. NH2OH इसका X ले लो. ओके, हाइड्रोजन +2 into +1. ओके, देन प्लस इसका -2 and again इसका +1 which is equal to 0. Okay, so X +2 -2 +1 is equal to 0. ये गया, so X is -1. समझा? यस मैम. So option A for 10th one. Okay, 11th one you can do. So 11th हम छोड़ देते हैं. 12th one देखो. Which of the following does not correctly represent the stock notation for the given compounds? Stock notation मतलब क्या था? What was stock notation? क्या learn किया था हमने उधर? Metal का oxidation number is given by Roman numerals. Yes, very good. We used to write the oxidation state of metal in Roman numerals. Okay, quickly find out. ABCD में किसका गलत दिया है देखो. A बराबर है, ऑक्सीजन 2 है, so 2 into 2 that becomes 4. So first one has to be right. बराबर? Yes or no? यस. Okay. So बताओ out of ABCD which one is wrong?
C. Yeah, C. C is wrong. उसमें AU का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या आ रहा है? 3. 3. Yes. मैम वो कैसे ढूंढेंगे? किसका? C का ऑक्सीडेशन स्टेट। Simple way. HAuCl4. Okay, structure में it will be like this. H bar रहता है. H is not directly attached. Okay. So here it will be +1 plus X minus 4 is equal to 0. Okay, so X minus 3 is equal to 0. X is equal to +3. Understood? Samjha? Whoever has asked me the question, have you understood this? Sorry, -4 क्यों लिया? Sorry? क्लोरीन -4 क्यों लिया? -4 क्यों लिया? Good question. See, यहाँ पे I'll split again. +1 plus X. Okay, again chlorine है ना, plus 4 क्लोरीन है, 4 into क्लोरीन का चार्ज -1, हैलोजन का जनरल ऑक्सीडेशन स्टेट -1, which is equal to 0. Therefore 1 plus X minus 4 is equal to 0. समझा? हाँ मैम। Okay, now next question देखो. Average oxidation state of bromine in Br3O8. So they are asking just average. So Br3O8. Okay, so 3 into X plus 8 into -2, which is equal to 0. 3X minus 16 is equal to 0. 3X is equal to 16. X is 16 by 3. Average. ओके एंड एक और क्वेश्चन ऐसे आ सकता है, जैसे का स्ट्रक्चर दिया है Br. ओके, हियर O Br. Even they can ask you question for individually what is the oxidation state of Br. हर एक ब्रोमीन का, like if I consider this as 1, 2 and 3, what will be the oxidation state? तो इंडिविजुअली में आपको क्या करना है, सिंपल हिंट आई टेल यू. आप जस्ट ये जो कॉमन Br बॉन्ड्स है उसको इग्नोर करो एंड Br के साथ जो कोवैलेंसी है वो देखो. यहाँ पे Br is connected to how many bonds? राइट साइड. डोंट कंसिडर दीज कॉमन बॉन्ड्स. ऑक्सीजन के साथ कितने बाइंड हुए हैं, कितने बॉन्ड्स है? 6. Br is connected to 6. oxygen with how many bonds? 6. 6. So this bromine will show 6. Even this bromine will show 6. What about this? Plus 4. 4. 4. Okay, so ऐसे कंपाउंड में अगर इंडिविजुअली पूछा जाता है तो वो जिसको भी कनेक्टेड है उसके बॉन्ड्स काउंट करो, बट इग्नोर दैट कॉमन वाला. Okay, so there are conventional method which you will learn later. Understood this one? So here average is 16 by 3. That is option C. Next one. Identify the weakest oxidizing agent. कैसे पता चलेगा हमें? Weakest oxidizing agent मतलब ऐसा जो वापस फर्दर ऑक्सीडाइज नहीं हो सकता है. So just write a hint over there. Element in their highest oxidation state. Element in their highest oxidation state will act as weakest oxidizing agent. Means it cannot be oxidized further, लेकिन reduction उसका अच्छा खासा होगा. Element in their highest oxidation state will act as
weakest oxidizing agent. Okay, चलो find out. चारों में Cl का देखो. ये oxygen and hydrogen is known, they can't change. Okay, so जो change हो सकता है that is Cl. So Cl का find करो in all the 4 compounds. Option D. Option D. It is HClO4, right? Yeah. Yes, ma'am. क्या आ रहा है Cl का उधर? What is the oxidation state there for Cl? बोलो, find plus किया? 7. Plus. Yeah, it is +7. Option D मिला मतलब it has to be +7. Okay. Now come to question number 16. 15th one is straightforward. 16th one, which of the following is correct? देखो, जो highlighted species है उसी का oxidation state find करो सब में. First one बराबर है Cu2s से SO2. It should be oxidation ना, Cu2s में S-2 आएगा and there it is +4. First is oxidation, जबकि reduction दिया है, so that is wrong. Second one 0 से +1 जाएगा, so it is oxidation. Third one check करना. Left side -3 and right side is, yes, what is the oxidation state right side? +2. +2, so it is oxidation, right? So that has to be correct. Option C is right. Okay, question number 17. Thiosulfate. Thiosulfate is S2O3 2-. That is thiosulfate. Thio is the word used to represent sulfur. Okay, जैसे ether. Ether का functional group क्या है? Functional group of ether is COC. Okay, there is one functional group called thioether. So in case of thioether, it is CSC. Okay, here it is COC and thioether में it is CSC. So thio is generally used for sulfur. Okay. So बताओ, just find the oxidation state and tell me who is the reducing agent. Reducing agent means what? जो खुद oxidize हो रहा है, that is reducing agent. Okay, one which undergoes oxidation, that will be reducing agent. बताओ कौन है उससे? See, in such type of reaction, no need to find for H2O and H+. उसका ignore कर दो. सिर्फ ये जो Br- है, like दोनों जगह जो common है, Br-, Br2, then H2O3 2- is giving you Br- and SO4 2-. इन्हीं लोगों का आपको ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड करना है. So quickly, Br2 क्या है? What is the oxidation state for Br2? 0. Here -2, here -1, यहाँ पे ये -2 है. सल्फेट में 8 and -2, it should be 6. यहाँ पे क्या बताओ? 2x +2. -2, 2x is equal to 4, so x is +2. तो who is हमें क्या चाहिए? रिड्यूसिंग एजेंट चाहिए. मतलब ऑक्सीडेशन किसका हो रहा है? इसका हो रहा है ना? Yes. Okay, so this one is the reducing agent.
Understood? Okay, so 18th and 19th are the similar question. Question number 20. Question number 20. With reference to the following chemical reaction, choose the correct option. Choose the correct option. PBS plus O2 gives PbO2 plus SO2. PBS plus O2 gives PbO2 plus SO2. Bolo. Who is getting oxidized? Who is PB. getting oxidized? PBS. PB. Yes, option C. Okay, next. Next, ध्यान से सुनो. In metallurgy, metals are extracted from their ores and then purified. Both processes use redox reaction. Okay, metallurgy. There's a separate chapter है metallurgy पे. Now, zinc sulfide is converted to oxide by roasting method. Which of the following is true about sulfur in the following reaction? Okay, so zinc sulfide, on oxidation, you are getting zinc oxide and sulfur dioxide. So which of the following is true about sulfur in the following reaction? True about sulfur पूछा तो आप लोग को क्या करना है? सिर्फ सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड करो. Just find the oxidation state of sulfur. What is the oxidation state? Left side में क्या है? Left side में it is in the form of sulfide, right? Sulfur is in the form of sulfide. Zinc sulfide हम बोल रहे हैं ना, बराबर ना? Yes. So when it is sulfide, no, always remember sulfide में sulfur का it will be always -2. When it is sulfide, the sulfur का oxidation state will be -2. Okay, then and when you are moving on to the right side, sulfur dioxide में what is the oxidation state? +4. +4. क्या हो रहा है? It is undergoing oxidation. Oxidation यानी increase in oxidation number यानी loss of electron or gain of electron? Loss. Loss. Okay, so it is option D. Okay, now solve question number 23. Just solve. Okay, 23. Which of the following reaction is an example of redox? किसमें you are observing change in oxidation state? XeF4 plus O2F2 is giving you XeF6 plus O2. बताओ, यहाँ पे ऑक्सीजन 0 हाँ 0 है. Halogen, here it is
-1, यहाँ पे हाइड्रोजन -1, यहाँ पे भी -1, इधर भी फ्लोरीन -1, बिकॉज फ्लोरीन shows -1 in all its compound. Okay, fluorine shows -1 in all its compound. So if fluorine is showing -1 in all its compound, अभी इधर बताओ Xc का क्या है? This is 4. Xc +4. +4. +4. Here oxygen. Oxygen +1. +1. Yes. Okay. So oxygen जब fluorine के साथ combine होता है, there oxygen will show positive oxidation state. Now here Xc +6. +6. Okay. So can we say this is a redox? Yes. Xenon का देखो oxidation हो रहा है. Okay. Then यहाँ पे भी देखो +1 से 0 reduction Yes. हो रहा है. This is redox. Okay, first question itself is redox. Have you checked for others? बाकी का देखा आप लोगों ने? You can check for the other option only, other options also. Now, come to question number 24. In K2Cr2O7 titration, what is K2Cr2O7? What is Potassium dichromate. Potassium dichromate. Very good. Using the indicator diphenylamine, an intense blue color is obtained just after the equivalence point. Okay. In this process, Cr2O7 2- oxidizes the indicator and itself undergo reduction. How many electrons are needed in this process? Okay. How many electrons? इधर देखो Cr2O7 2- is getting converted to Cr3+. Okay. Now जब भी हम reaction balance करते हैं, what is our procedure? First step, we will be balancing all the atoms except hydrogen and oxygen. Am I right? Yes. Okay. तो यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ? देखो क्रोमियम है, तो क्रोमियम को मैं यहाँ पे 2 डाल देती हूँ. ठीक है. Now find the oxidation state of chromium here. Cr can. बोलो जल्दी. 2x - 14 is equal to +6. +6. and in this case यहाँ पे होने वाले कितने? +3. 3. So when I consider a single atom, okay, single chromium अगर मैंने consider किया, there is gain of 3 electrons, right? It is a reduction है ना? Reduction की oxidation. Reduction. Reduction. Reduction, okay, +6 से +3 पे जा रहा है, so this is reduction. So if I consider single atom, then there is gain of 3 electron, but there are how many atoms? 2 chromium. So net decrease क्या रहेगा यहाँ पे? What will be net decrease? 2 into 3, how much? 6. 6. तो reduction है, तो electron कहाँ पे add करेंगे? Left side की right side? Reaction में कहाँ पे add करेंगे? बोलो. If it is reduction, where do you add the electrons? On the left side of reaction or right side of reaction? Left. Left side. Okay, reactant side में हम electron add करेंगे. So what will be the option? 6. Option B. Understood? ये जो है ना, balancing all the atoms except hydrogen and oxygen. Such kind of question में that is very very important. Generally students skip this 2, okay, and जो changes आता है वो 3 mark कर लेते हैं. वो मतलब most common mistake made by students है. तो इसलिए be careful. First step, जब भी आप ऐसे reaction करोगे, just balance the atoms other than hydrogen and oxygen, okay. Then proceed further. और net decrease और increase जो भी है वहाँ पे भी आप changes करने को मत भूलिएगा. Clear? 24 is clear to all? Yes. Okay.
सिमिलरली आपका नेक्स्ट वन है, बट नेक्स्ट वन में एक चेंजेस है। H2O2 में आप ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या लोगे? Which compound is H2O2? Hydrogen peroxide. Peroxide, yes, it is hydrogen peroxide. So when it is peroxide, what will be the oxidation state of oxygen? If peroxide is given, what will be the oxidation state of oxygen? -1. -1. तो वो एक चीज का आपको ध्यान में रखना है, then you can proceed. So that is also similar to question number 24. मैम हाँ बोलो। हम क्वेश्चन नंबर 23 है ना, उसका जो बी ऑप्शन है ना, उसका प्रोडक्ट का ऑक्सीडेशन निकाल के होता है। ऑक्सीडेशन प्रोडक्ट का, CF plus and PF6 minus. Okay, so there's a complex given. दोनों का हम अलग अलग फाइंड करेंगे। ओके, कॉम्प्लेक्स है ना, सो हियर इट विल बी ये XC का x -1 is equal to +1, so x will be equal to 0. Okay, and here x -6 is equal to -1. मैम Then +2 होगा। +5. हाँ, X will be +2 कहाँ पे? in the first case. हाँ सॉरी, ये उस तरफ गया ना, this will be +2. Yes, sorry. Understood this one? Okay, हम xenon का भी फाइंड कर रहे हैं, phosphorus का भी फाइंड कर रहे हैं। क्लियर? ओके मैम, दोनों को ऐड नहीं करना ना बाद में? नहीं, दोनों ऐड कैसे आप करोगे? दोनों अपना अलग अलग एलिमेंट है ना। अगर हाँ इधर Xc होता तो मैं ऐड करती थी, बट Xc नहीं है, वो फॉस्फोरस है ना। ओके। ओके, एनीथिंग एल्स? एनीथिंग एल्स? नो। ओके, so we'll proceed further. इस 25th का आंसर है 25 का आंसर 25 क्या आ रहा है? आपने किया H2O2 gives H plus and O2 दे रहा है ना। ओके, so ऑक्सीजन यहाँ पे क्या है? Here it is -1 and यहाँ पे it is 0. Okay, individual atom if you consider, it will be increased by how many electrons? 1 electron. अगर एक ऑक्सीजन मैंने कंसिडर किया, increased by 1 electron, बराबर ना, -1 से 0. Okay, individual one atom का it is by 1 electron, but since we have 2 atoms, it has to be 2 electrons. C होना चाहिए ऑप्शन। समझा आपको ये? यस सर। ओके, 26 देखना। When balancing redox reaction in acidic solution by half reaction method, addition of reactant H plus is required to balance the product. H plus हम कब ऐड करते हैं? स्टेप्स याद करो। When do we add H plus? पहले हम क्या करते हैं? We balance all the atom except hydrogen and oxygen. That is the first process. Okay. फिर हम oxidation number find करते हैं। So after finding oxidation number, next step अपना क्या रहता है balancing में? हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के ऑक्सीजन? Oxygen. Okay, so we balance oxygen by adding H2O. Okay, so एक बार मैंने H2O ऐड कर लिया, नेक्स्ट स्टेप में मैं क्या करूंगी? H plus ऐड करूंगी। Yes.
Okay, so that H plus is generally added to balance your H. Previous में हमने H2O add किया है, तो उसके हिसाब से, उस H2O के हिसाब से हाइड्रोजन को बैलेंस करने के लिए we add H plus. Okay, so that is for H2O. Understood? Okay, now next one, balancing वाला है. MnO4 minus plus C2O4 2 minus plus H plus is giving you Mn2 plus and CO2 and H2O. So हम पहले we will be writing atoms other than hydrogen and oxygen. So here MnO4 minus plus C2O4 2 minus, okay, is giving you Mn plus and CO2. Okay, ऐसे क्वेश्चन में पहले आप H2 and H plus लिखना मत, फिर लास्ट बैलेंसिंग में वापस प्रॉब्लम हो जाएगा. So here -2, यहाँ पे MnO4 minus में Mn will be in +7 state. Okay, here -2. What about this one? क्या होगा? 2x minus 8 is -2, so 2x is equal to 6. Ma'am, we but need to balance C, no? हाँ, C बैलेंस करना है, बराबर. So x is how much here? 3 plus 3. Here Mn plus 2, oxygen -2, carbon क्या होगा? +4, right? Just check the oxidation state. सब बराबर है? It's right? Who is undergoing oxidation? Who is undergoing oxidation? Carbon, right? Carbon is undergoing oxidation and Mn is undergoing reduction. Oxidation by how many electrons? ये +3 है, +4 है. कार्बन अपने पास 2 है ना, तो ऑक्सीडेशन बाय 2 इलेक्ट्रॉन्स. अंडरस्टूड? समझा? Yes, ma'am. ओके, रिडक्शन देखो, +7 से +2, रिडक्शन बाय हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स? रिडक्शन बाय 5 electrons. 5 electrons. ओके, नाउ अगर सिंपली इतना ही दिया होता तो डायरेक्टली मैं ये वैल्यूज ऑक्सीडेशन के साथ ये डाल के मैं कर देती थी, बट सिंस दे हैव गिवन H2O आल्सो ना, हमें वो भी मतलब H2 and H plus भी डालना पड़ेगा. सो नाउ टू मेक ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन इक्वल, मुझे क्या करना है बताओ? ऑक्सीडेशन को किससे मल्टीप्लाई करना है? यस, ये इलेक्ट्रॉन सेम होना चाहिए ना, दिस वन एंड दिस वन हैज टू बी सेम, राइट? Yes. Yes, ma'am. के लिए हम क्या करेंगे? टू मेक ऑक्सीडेशन, Oxidation by 5 and Oxidation by reduction by 5, 2. reduction by 2. ऑक्सीडेशन बाय 5 एंड रिडक्शन बाय 2. सो रिडक्शन मेरा Mn के साथ हो रहा है, बराबर ना? रिडक्शन इज टेकिंग प्लेस विद Mn, तो मैं यहाँ पे 2 से ऐड कर दूंगी. ओके, एंड ऑक्सीडेशन मेरा CO के साथ, C के साथ हो रहा है, तो आई विल 5 हियर. ओके, सो 5 into 2 ये हो जाएगा 10. इतना समझ में आया? Yes. ओके, नाउ बैलेंस हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन. इधर देखो कितने ऑक्सीजन है? 8 ऑक्सीजन. नाउ हियर 5 4s are 20, बराबर? सो टोटल 28 ऑक्सीजन I have. Okay, and here 10 into 2 I have 20 oxygen. So कितना मुझे किधर क्या ऐड करना है बताओ? What I will add where? 8H2O. 8H2O कहाँ पे? Left, right? Right. Okay, so 8H2O. Now let me count hydrogen. Left side तो मुझे कोई हाइड्रोजन नहीं दिख रहा है, but here I have total 16H plus, right?
Yes. So add that 16H plus on the left side. Okay, now match with our data given. Mn2 है, C2O4 is 5 and H plus कितना है अपना 16. So which Option option? A. Understood? ऐसे क्वेश्चन कैसे करना है? Yes, ma'am. Okay, so this weight की लाइन पे सब कुछ अपना हो गया, but be very careful while you are putting that loss and gain of electrons. Okay. Then. Okay. Now, which of the following is true for a Daniel cell? Daniel cell में what happens is oxidation takes place at anode and reduction takes place at cathode. Okay, Daniel cell in detail we will learn next year. So, अभी के लिए इतना याद रखो. Their oxidation takes place at anode, reduction takes place at cathode, and there is one more cell called galvanic cell. उसमें reverse process होता है. Okay, there are two types of cell, Daniel and galvanic cell. Daniel में oxidation takes place at anode and reduction takes place at cathode, and in case of galvanic cell the process will be reverse. Okay, now next question देखो. The following diagrams represent three different experiments in which a metal rod is dipped into a colored solution of metal ions. Okay, metal rod को हमने metal ions के colored solution में dip किया है. After several hours, okay, some solution decolorize while some remain as it is. Okay, based on E0 value, that is our standard reduction potential in volts for different methods, identify the changes occurring in each experiment. उन्होंने 4 metals का दिया है. Copper is 0.34, zinc is -0.76, silver is 0.80, and iron is -0.44. Okay, now what does this negative and positive values represent? Negative means what? Good reducing agent or oxidizing agent? Negative E0 means what? Good Strong reducing agent. Good reducing agent. Okay, strong reducing agent. And positive matlab strong oxidizing agent. Okay, now look at the first one. Okay, first one में क्या किया है? FeSO4 solution है and उसमें copper rod dip किया है. Okay, so copper rod dip करने से FeSO4 में क्या changes होगा वो आपको observe करना है. Now E0 value जो दिया है in the first case, E0 value of copper. Okay, copper का कितना दिया है? 0.34 and उसको dip किया है हमने Fe में. Fe का negative value है. So E0 value of copper is greater than E0 value of Fe. जिस solution में डाला है उसका ज्यादा है. तो यहाँ पे क्या हो रहा है? This one, copper will not decolorize. Okay, copper will not decolorize. So first one में there is no decolorization. Okay, since इसका ज्यादा है, इसका generally जो solution में डाल रहे हैं उससे कम होना चाहिए, तभी आपको वो metal deposition दिखेगा. नहीं तो नहीं दिखने वाला है. So first one, no decolorization. Second case देखो, we have zinc, E0 of zinc, which is dipped in copper sulfate solution, Cu. Okay, zinc का value क्या है? -0.76, copper positive है. Okay, copper is positive. तो यहाँ पे ऐसा हो रहा है, मतलब इसका reduction potential, it is a stronger reducing agent, right? This is a stronger reducing agent. Okay, so ये कम वाला अगर आप ज्यादा वाले में dip करोगे ना, there will be changes observed. Okay, so यहाँ पे decolorization will take place since E0 of zinc, okay, E0 of zinc is less than that of E0 of copper. जिस solution में डाला है उससे कम है, तो solution से metal इसमें deposit हो सकता है. Therefore decolorization second में होगा. Okay, now third one देखो. We have silver. E0 of silver and E0 of Fe. Okay, values compare करो. E0 of silver is 0.80
Fe का वापस नेगेटिव है, यहाँ पे ये ज्यादा हो रहा है, ओके ये पॉजिटिव है, तो विल द डीकलराइजेशन टेक्स प्लेस हियर, मेटल No. डिपॉजिशन No. तो नो डीकलराइजेशन, डीकलराइजेशन एंड अगेन नो डीकलराइजेशन, Option D. ऑप्शन डी। सो अंडरस्टूड, आज जितना भी हमने किया समझ में आया? Yes students, have you all understood whatever we did today? Yes, ma'am. Okay, so remaining we will continue in the next class. Till then जितने questions अगर बीच बीच में से आप कर पा रहे हो तो please do it, okay? Then we'll proceed in the next class, okay? चलो then, bye. Bye ma'am. Yeah.